Today, the world around us will be presented in Amharic and English, with subtitles in Amharic, Arabic, all axes of Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian, Slovenian, Spanish, and Thai. ጣና ይስልን ደግ ተመልካቾች ንግስተ ሳባ በአራት ምንጮች ማለትም በጥንታውያን የኢትዮጵያ በሻጎች ታሪክ በዕብራውያን መጽሐፍ ቅዱስ ማለትም በክርስቲያን መጽሐፍ ቅዱስ ብሉይ ኪዳን ላይ በክርስቲያን መጽሐፍ ቅዱስ አዲስ ኪዳን ላይና በቅዱስ ቁርአን ላይ የተጠቀሰች ዝነኛ የጥንታዊት ኢትዮጵያ ንግስት ነበረች። ይህች ታዋቂ ሆኖ ሚስጥረኛ የሆነች የኢትዮጵያዋ ንግስተ ሳባ ማን ናት? የዛሬው ዝግጅት ህይወቷ በደንብ በዝርዝር የማይታወቅ ግለሰብን ታሪክ ይዳስሳል። በግልጽ የምናየው በኢትዮጵያ ውስጥ ማክዳ የምትባለው ንግስተ ሳባ በህይወቷ ቆራጥ መሆኗን ነው። ማለትም በቆራጥነት አንድ ግብ ላይ ለመድረስ ጥረት ላይ ነበረች። ያም ጥበብ ነበር። ቀጥሎ የቀረቡት ቃላት በክብረ ነገስት ውስጥ የንግስተ ሳባ ወይም የማክዳ እንደሆኑ ተጽፈዋል። ክብረ ነገስት የጥንታውያን የኢትዮጵያ ገዢዎች ታሪካዊ መዝገብ ሲሆን የነገስታት የክብር መዝገብ ይባላል። የስሟ ትርጓሜ ታላቅነት የሆነው ማክዳ ለምን የኢየሩሳሌሙን ንጉስ ጠቢቡ ሰለሞን ለማግኘት ሀገሯን ትታ እንደምትሄድ ለዜጎቿ እንዳብራራች ይነገራል። እኔ ጥበብን ፈልጋለሁ፣ ልቤ ደግሞ ብልህነትን ይሻል። በጥበብ ፍቅር ተመትቻለሁ። ጥበብ ከወርቅና ብር ሀብት በእጅጉ የላቀ ስለሆነ የልብ የደስታ ምንጭ እንዲሁም ደማቅና በቅራቂ ብርሃን ለአይን እንዲሁም ለእግር ፍጥነትን ሰጪ እንዲሁም የደረት ጋሻ እንዲሁም ለራስ የብረት ባርኔጣ ነው። ጆሮ እንዲሰማ ልብም እንዲረዳ ያደርጋል ብላለች። እና ግዛት ያለ ጥበብ ሊቆም አይችልም፣ እንዲሁም ሀብትም ያለ ጥበብ ሊጠበቅ አይችልም። ወርቅና ብርን የሚያከማች ጥበብ የሌለው ሰው አንዳች አያተርፍም። ጥበብን የሚያከማች ግን ማንም ሰው ከልቡ ውስጥ ሊሰርቅበት አይችልም። የጥበብን ዱካ ከተላለሁ፣ እሷም እስከ ዘላለሙ ትጠብቀኛለች። ከሷ ጥገኝነት እጠይቃለሁ፣ እሷም ኃይልና ጉልበት ትሆነኛለች። ክብረ ነገስት ላይ እንደተገለጸው የንግስቷ ታማኝ ዜጎች የማይዳሰሰውን ፍለጋዋን በመረዳትና ከፍ ያለ ዋጋ በመስጠት እንዲህ ሲሉ መልሰውላታል። እመቤታችን ሆይ ጥበብ እንደሆነ እርሶም ዘንድ አልጠፋም። ጥበብንም የወደዱት ጥበብ ስላለዎት ነው። እና እርሶ ከሄዱ እኛም አብረኖት እንሄዳለን። እንዲሁም እርሶ ከተቀመጡ አብረኖ እንቀመጣለን። ሞታችን ከሞቶ ጋር እንዲሁም ህይወታችን ከህይወቶ ጋር ይሆናል። ንግስተ ሳባ በ10ኛው ክፍለ ዘመን ዓመተ ዓለም እንደኖረች ይታሰባል። Okay, according to the Ethiopian historical book which is called Kibre Negest in Amharic or The Glory of Kings in English, the Queen of Sheba was an Ethiopian queen who lived around Axum in her special town which was called Debre Makeda. ሳባ የበለጸገች ግዛት ነበረች። ሳባ ግድቦችንና የውሃ ጉድጓዶችን እንዲሁም ግሩም የሆኑ የውሃ አያያዝ ዘዴዎችን በመጠቀም ሁሉንም ፍላጎቶች ለማሟላት የሚያስችል በቂ ምግብና ውሃ ነበራት። ሳባ በጎረቤት ሀገራት በእጅጉ በሚፈለጉ በወርቅ እንደ እንቁ ባሉ የከበሩ ድንጋዮች፣ ቅመማ ቅመሞችና ሌሎች ውድ ዕቃዎች የታደለች ነበረች። እናም ክብረ ነገስት እንደሚለው ንግስተ ሳባ ሌላኛውን ዝነኛ ገዢ ንጉስ ሰለሞንን ለማወቅ የበቃችው በንግድ አማካኝነት ነበር። Once upon a time there was a businessman named Tamrin who informed the queen King Solomon was very wise king. After the queen heard the good news of King Solomon, she was so impressed by his wisdom and she decided to pay him a visit. So it's believed that she traveled to Jerusalem to see the wisdom of the king. ንግስተ ሳባ ጥበብን ለማወቅ የነበራት ፍላጎት እጅግ ከፍተኛ ስለነበር ንጉስ ሰለሞንን ለማግኘት በግምት 2300 ኪሎ ሜትር ያክል መካከለኛው ምስራቅን አቋርጣ ወደ ኢየሩሳሌም ተጓዘች። ወርቅ፣ የከበሩ ድንጋዮች፣ የቤት ዕቃዎችና ቅመማ ቅመሞችን የመሳሰሉ በርካታ ንብረቶችን ለንጉስ ሰለሞን ለማበርከት ይዛ መጣች።
ስትደርስም ንግስቷ በቸሩ ንጉሳዊ አቀባበል ተደረገላት። ማክዳ ንጉስ ሰለሞን የተወራለትን ያክል የጥበብ ሰው መሆኑን በትክክል ለማረጋገጥ በተደጋጋሚ እንደፈተነችው ይነገራል። አንዱ ምሳሌ ሁለቱም ጫፎቹ እንዲመሳሰሉ የተደረገ የአርዘ ሊባኖስ ዱላ ሰጠችው። ከዛም የትኛው ጫፍ ወደ ስሩ የትኛው ጫፍ ደግሞ ከስሩ የራቀው እንደሆነ እንዲነግራት ፈተነችው። ንጉስ ሰለሞንም እንጨቱን አነሳና ውሃ ውስጥ ከተተው። የስሩ ጫፍ ከባዱ ጫፍ ስለሆነ ሰመጠ። እናም መልሱን ነገረው። መንፈሳዊ እንቆቅልሽን በተመለከተ ደግሞ ንግስቷ እንዲህ ስትል ጠየቀችው። በዓለም ውስጥ አስቀያሚው ነገር ምንድነው? እጅግ ውብ የሆነውስ ነገር? በጣም እርግጠኛው ነገርስ ምንድነው? እንዲሁም በጣም እርግጠኛ ያልሆነውስ ነገር? ሰለሞንም አስቀያሚው ነገር ምእመኑ እምነት የጎደለው ሲሆን ነው። እጅግ ውቡ ደግሞ የሚጸጸት ኃጢአተኛ ነው። በጣም እርግጠኛው ነገር ሞት ነው። በጣም እርግጠኛ ያልሆነው ደግሞ አንድ ሰው በመጪው ዓለም ያለው ድርሻ ነው ሲል መለሰ። ንግስተ ሳባ ንጉሱ ለዚህና ለሌሎች ጥያቄዎቿ በሰጣቸው መልሶች ተደመመች። ከንጉስ ሰለሞን ጋር በርካታ ውይይቶችን አደረገች። እናም ጥበቡን ጨለማ ውስጥ ያለ ሻማ ከሚለው አባባል ጋር አመሳሰለችው። ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ማክዳ ወደ ሀገሯ ተመለሰች። ወደ ሀገሯ ስትመለስ ንጉስ ሰለሞን ወርቅና ግመልን የመሳሰሉ በርካታ ውድ ስጦታዎችን ከግዛቱ ሰጣት። ሆኖም ግን ከነዚህ ቁሳዊ ነገሮች በላይ ጉዞዋ ከሁሉም በላይ የሆነውን እጅግ ውድና ትልቅ ክብር የሚሰጠውን ሀብት አጎናጽፏታል። ሊዳሰስ ወይም በምንም መስፈርት ሊለካ ስለማይችል ንግስተ ሳባ ወደ ንጉስ ሰለሞን ሀገር ካደረገችው ጉዞ በእጅጉ ለማግኘት የጓጓችው ጥበብን ነበር። When she reached to Ethiopia, she gave birth for a baby, and she named this baby Minilik, which means the son of a wise king. When he reached the age of 22, he started to ask his mom who his father was, and at the age of 22, it's believed that he traveled to Jerusalem to see his father's land. So according to the Glory of Kings, he stayed in Israel for about 3 years. After 3 years, he was so interested to come back to his motherland. He embraced Judaism as his religion. At the same time, he studied Hebrew, the language of the Jews. So when he was coming back, it's believed that he was accompanied by 12,000 Jews, and these 12,000 Jews were contributed from the 12 tribes of Israel. So it's believed that there were more than 300 clergymen who they were coming with Menelik. ሚያዝያ 29 2000 ዓመተ ምህረት አርኪኦሎጂስቶቹ የንግስቷን ቤተ መንግስት እንዳገኙ የጀርመኑ ሃምቡርግ ዩኒቨርሲቲ አስታወቀ። ግኝቱ የተካሄደው በሰሜናዊቷ የኢትዮጵያ ከተማ አክሱም ነበር። ህንጻው በ10ኛው ክፍለ ዘመን ዓመተ ዓለም እንደተሰራ ደርሰውበታል። ዋና አርኪኦሎጂስት ሄልሙት ዜጌርት እንዲህ ብለዋል። ከእድሜው ከቦታውና ካገኘናቸው ዝርዝር ማብራሪያዎች በመነሳት ይሄ ቤተ መንግስቱ እንደሆነ እርግጠኛ ነኝ። አርኪኦሎጂስቶቹ ቤተ መንግስቱ የሙሴ ጽላት ለተወሰነ ጊዜ ያክል ተቀምጦበት የነበረ መንበርም እንዳለው ይናገራሉ። የዕብራውያን መጽሐፍ ቅዱስ ወይም ብሉይ ኪዳን እንደሚለው ነብዩ ሙሴ 10ቱን ትእዛዛት ከእግዚአብሔር ተቀበለ። እንዲሁም በመረግድ ድንጋዮች ላይ ተጻፉ። መረግዶቹ በወርቅ በተለበደ ከግራር እንጨት በተሰራ ሳጥን ማለትም ታቦት ውስጥ ተደረጉ። ንጉስ ሰለሞን ከንግስተ ሳባ ልጅ እንደነበረውና ልጁም ማለትም ንጉሰ ነገስት ቀዳማዊ ምኒልክ ታቦቱን ከኢየሩሳሌም ወደ ኢትዮጵያ እንደወሰደው በኢትዮጵያ አፈ ታሪክ ይገለጻል። Azarias, he was the son of Zadok, the keeper of the ark, was coming to Ethiopia with the king. So it's believed that he took the original ark of the covenant from the temple and they brought it to Ethiopia. At that time, King Solomon was not aware. So this was the way how the ark of the covenant was brought to Ethiopia. According to the Ethiopian Orthodox Church interpretation, what we believe is that the ark was not just brought by the interest of ordinary human beings, but it was brought to Ethiopia by the will of God. Because when the ark of the covenant was coming to Ethiopia, even the ark performed a lot of miracles. So what we believe is that,
God wanted Ethiopia to be the last resting place for the Ark of the Covenant, and taking the relationship which was between King Solomon and the Queen of Sheba as pretext, the Ark was brought to Ethiopia by the will of God. Here we have a very historical water reservoir which is located in the town of Axum, and locally we call it Maishum. When it's translated into English, Maishum means water for the chief. According to the Ethiopian oral traditions or the legend around Axum, it's believed that once upon a time this was the swimming pool for the Queen of Sheba. The original size was smaller, and we have these rocky steps which are believed to be original, especially after the introduction of Christianity. Epiphany has been celebrated for a long period of time. This day is celebrated to commemorate the day when Christ was baptized at the river Jordan. For this reason, annually in January 19, the Epiphany holiday is celebrated colorfully. From among the elements of the celebration, on the eve of January 19, the replica of the Ark of the Covenant is carried by the priestess, and the priestess are dressed colorfully with colorful vestments, and the faithful follow them. The people they pray all the night, and the clergymen perform the chanting for all the night, and the people even they sing together. Finally, the most important person from the church blesses the water. The candle floats over the water surface. Finally, the water is sprayed over the faithful. Then the replica of the ark is again accompanied by the people back to its sanctuary. We take this water reservoir as symbol for the river Jordan. This day is celebrated colorfully, especially here in Axum, and at the same time at Gondar, even at Lalibela, where Christianity is deep-rooted. ለዛሬው ዝግጅታችን የአብሮነት ቆይታችሁ ምስጋናችንን እናቀርባለን። ሰማያዊ መርሆች ሕይወታችሁን በብርሃንና ስኬት ያስጌጡላችሁ ዘንድ ምኞታችን ነው። We thank you for joining us today. May celestial ideals adorn your lives with light and fulfillment. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WAU